Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Public Interaction Amai Nambor Adorsha long Kapamanpo Lakha Inkoi Rahini Sarupathar MSC Constituency Angkang Nambor Adorsha Thonglok Bay Polling Station along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Pen Public Interaction Amai Kapidupon Sonsi constituency tinalong kapamanpon ason thak kipamanpon along aluhisar po amanpen CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Madhurya Dhikal Phukon Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso MSc Kadomte Rangpi MSc Sorbon Kumar Telinga Karbi Anglong Autonomous Council CEM Advisor Elvin Teron Roland Killing is Karbi Anglong BJP President Robi Rongpi, Chairman MSc Karbi Lo Charlie Asong Japo GB SDB Anparta Manpeng Kedo Kethe Kidingatum Chetongdun Aduntu Mai Along Sarupathar Arat Kidu Kisung Anparta Kadure Ason Amungan Chethan Chimumpon Lapen Kiwang Chilangarni Sarupathar Angkang Rat Kiduk Akisung Aputak Prabjinpen Pachunpon Popusi Kachetongdun Arat Angno Lamchak Chipiteka Anparta Akimi SDB Aphan Appointment Piponpo Anparta Prabjinpen Engineering College Sangti Hidialong Setami Ing Puponpo Lapen Sai Kachutiki Aradaphan Hidialong Lang Kepale Anparta Towar Kahino Do Analong Setami Selampon et Popusi Mai Along Lam Jaipo News Text Report Karbi Anglong News Channel Local MSc के लिए लिपिनादिम MLA के लिए लिपिनादिम MP के लिए लिपिनादिम मिनिस्टर के लिए लिपिनादिम ऑफिसर्स के दाम लिपिनादिम से के चेंग सीलो चिंगथोंग फंक्शन सीलों मुराब लों पेन चेंग पोंडो रातन अंचुरा पेन सायंग देंगे चिचाक अन बंग क्लिम पिलाप लों लापेन बंग थुसियो को मुगासोंग लापेन बंग थुसियो को चुपिकोलो लापेन बंग थुसियो को इंग्लोंग के जॉय लापेन बंग थुसि बोरपुंग तारपुंग lahai di mana bang bom sih lah sud klaim pon bom lo lapen ke nona bang ke dak akonsensi sin dam pensi ratu benche thanci mungji ab ratu ma kisung kape jok je phansi Karbi Anglong Autonomous Council kan itum la sosai dengke ke dengpo asi ratu malong si damna po konsilang angton sida ke ban lo principal secretary kan chenglo secretaries ke doan officers ke doan dak bang lo EM lapen ke EM ke doan MSc ke doan ta dak pinibang si amile kundanang gunno lasi rapen ke cingki ke cethana sayang de la nonil tum buklet ason TRG sisia konsensi ratun nang pian ai plison isia buklet TRG la sodet pen ke nil tum ko ceklujon nia phi tendar sendar kolpo akola so ceklujon nia phi ban pen ani yok sompo ningkani siang bong lahaya sai Angdeng kapitang ye pasi bori pasi Karena nanti suruh buat jasimet kebang pen ada rat mengenai tinggi kita nak pisung naik ke pilon nanti. Dak pisung naik ke hala dak pinpura lote ateng na tuar. Tuar penan din kecelai lah pen tuar bangke ni nona ko bangke penan ke deng pon lo dak asi rabjin pen lasoni kanang mo tendal ba ko la pen ke ko nangji kan siang mo si chunji lai ke lahai intelektual pingat kamang se dake nasi lahai tuara tangi dan pongko lakin dak isia ban ke dak cuci ara tumbang sisa kuku kalau semua muhriat rongphar muhri rongphar lasu nakar jo teng kan kita ini bisa parnal tumbang hukum pilo dan skim ke teng pon pemdar cuci ara kata awar sai kelong dia Pani alang dopani alang lo asamang kang ke kachini de bank kom do sita la muhor ke department sang tiga paruhum ra dapat angon re pen pulong te Karbi Anglong Autonomous Council kan la le ponpo forest department tu bhan le kum pier yong si dat Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pi pin ben si la hai asam ki pulong te la ke dakin le sarang ke dapat sona la arpek ketiki yatum muhor dengan to kajak si arpek bank ke anam bijum si jorang ko ngutlo si ketiki ara do ban nen alhin dan kila sarang ke pati digi la ketiki ara tum ke muhor mane la ke da ke mama hala tum mangke ke nam pon ke la tum ta ha tum ke nam pon la ke la si la so bang ni Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je la tum han endu nangji la tum man pene la muhor tum man tum tangkap se endu nang tu ke dang ni tum hukum
Sir, dagte Kali la lagi tu sila non ke bang disingkan la kasemet reson yang tolong aja lah. Labang ke Delhi pua lambang ini pangdak lah. Setelah tak coaching baik lah. Jadi karbi semua serong aja bang ke dak karbi people hol taralang solong si biber skeme. Labang si ini kami bang ke. Setelah tak Delhi tak bidam tak meh sekarang ningkan esek pen abang ke dak karbi people hol taralang so kibisi. Oda bang ke ini tum jak party dom cip pin pen karbi ang long day pus kami pon pen. Oda Prime Minister panahang pen itu tu majul dingkli pen ke jesong kalau otonomous state alam aku tak ini tapang dak longkuk. Sorry. Troxy kepra troxy Angdeng ru Semsonsing Ingti Karli arni Kheruni 0 point along alir alon pen talon po. Ni changkar pi anglong ke parlo kopili constituency arlo 0 point mate to war krong thom kachetok along troxy kepra troxy Angdeng ru Semsonsing Ingti Karli arni katalon po. Thang achiklo ni phai inkoranar kemarni ada porphai troxy pen ru Semsonsing Ingti aphan chikimo pon. Jiripi Karbi Lameramai Dunmai Phu Ramasing Phangcho Lapen Jengkha Hawar Amai KCS Abarim Maipu Lindokrong Hang Arideng Pen Chikimopo Bang Sopi Ru Semsonsing Ingti Amen Pen Hircher Kachepate Padupo Lapen Karbi Anglong Atokanu Pusitami Ru Semsonsing Ingti Karli Arani Arnisia Parman Alir Alon Pen Talonpo Alangli British Arnisi Apor Thi Hekpen Kacharli Lapen Sakuri Pusitami Klemponlo Lapen Alangli Karbi Akai Kedo Adim An Humri Dampen Keteglong Karbi Akai Atum Anke Kidukela Kilukelom Nahokta Isivetsi Thekponlo Sonsi Jengkha Adum Tilihor Along Kechengsi Jila Kehang Ponchia Phanpura Karbi Adorbar Sengponlo Lapen 1952 Asengkan Mikir Hills District Council Longponlo Alangli Piso Amen Lobonga Lota Borwa Pen Ningkan Narkep Anvet Kedo Raplong Labangso Angbongsi Asomar Bang Trokan Dolo Lapen Ke Kichengsi Teacher Klemponlo Bang Sopi School Inspector SI Klemlo Bonsitami Alangli Amina Phan Chimatha Thisi Sakuria Bang Chithan Ponsi Karbi Akhaya Phan Kachinghon Kedokok Ajoinesi Mikir Hills District Council Hang Dunpen Ilitum Karbi Akhai Atuma Phan Kachirai Ponlonglo Lapen Alangli Ningkan Thong Kepranar Kep Artaan Pirthe Along Dopen Pini Arni Niphai Inkoranar Kep Thang Achiklo Arni Si Pirthe Pen Che Otekanglo Lapen Bang Sopi Rat Amaipi Chengpon Ru Semsonsing Ingti Karli Arni Katalon Pon Along Aluhi Aman Pen Chitongdun Karbianglo Autonomous Council Chairman Abarim Bajong Tiso Karbianglo Autonomous Council Abarim EM Rensing Bay Lapen Karbianglo Autonomous Council Abarim EM Ramsing Ronghang Lapen YouTuber Elisteron P WKTA Amaipu Semson Teron Lapen Kethe Kidingatum Chetongdu Khiruni Penang Kilo Berta Kam Singdera Report Karbianglong News Channel Nilitum dak Khiruni 0 point along Semsonsing T 77 Made Angdeng Troxikera Troxy Angdeng PT Lasoga Kachikimo ni nilitum dak talon ponlo dak 0 point along Khiruni along tapi nilitum esau isi hini vet kali songkre hini pensi nilitum Chingwai pensi nilitum dak talon ponlo dak laso angbong pen karbi hirji ramai KK production pen chenglok karbi lamet amai Khiruni aru teacher gathering center Khiruni Khirmi pen chenglok karbi cultural society Khiruni KCS jengkha John pen chenglok kado wen nilitum chingrum pen sikre hini ya honggothon nilitum chingrum lo la pen dak jasemet bang ke Semsonsing ti laso kithi ga arni ga talon nang ko bang la helo manel alang li phan chitini jang bang chok chede si athe alang li joini si dak pini Karbianglong Autonomous Council da lo iltum siksidul punon iltum pini chetheklong lo la pen ke CEM sa manong lo la si niri dak kado we eprang rat tum han kachuni ri kang tung bang la helo ya semet akapre ka kam chitini dak pusame iltum la Semsonsing ti han kachikimo la pen ga so karchu amei bang aba ke iltum claim nang ji
la pen pining ni tum dak ker ni pen pangcheng polo simu ning pen bangke ni tum hedung men si ni tum archu ponji pusi ni tum dak non pen same mathapon mek lo la pen ke nali tum kadok awe same ni tum aphan muning apharman same nga cherap che tu ni phansin ni hin pen same so dak pen chuning ripon padi krim on ni tum kitcheng si bangke la da bai troxi ra chitin ben si ni tum da kachikimo bangke pangcheng polo ke hai ramsin phangchu alang li si lamera mai dun mai pu alang li pen si pangcheng polo an par ke ni tum hirjir ke tok lai hui pen kachipati lai hui si ni tum pangcheng pang claim polo don an sam claim polo la pen non rata mai pilo si rata mai pilong bangke ni tum extra CEM mate chairman kabingo sila chairman bajong tisu pen chenglok ramsing rong hang CEM rensing dia ke hai CEM pen chenglok penang ke thigding tum same nang che tong lo pen ke youtuber best youtuber lo elis teron pi alang li same halloween pen wang same alang li dak Semsonsing ti aputhak penang an lam nang jai dun lo pen da ra tum same bai dak klar sa pen same chili pon lo tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu